Hujan di akhir bulan Juni. Tuhan, aku tak ingin beranjak dari bulan ini. Aku ingin Engkau mengulang kembali hari pertama di bulan Juni. Aku masih belum puas menikmati panorama indah Junimu ini. Namun, semua telah terlanjur menuaikan realitas hidupku. Tuhan, izinkan aku merindunya dengan puisi. Seperti senja yang kurindukan kala malam menyapa. Seperti kata yang selalu membutuhkan spasi agar terlihat indah menjadi kalimat. Seperti kelopak mata yang tak dapat memendung air mata di kala sedih. Tuhan, wajah dan senyumnya masih melekat pada nalarku. Ikrarku masih mendiami isi kepalaku, layaknya fajar yang hangat memijar. Namun kusadari, aku masih butuh banyak hal untuk memiliki banyak hal yang dimilikinya. Melupakannya seperti mengingat wajah orang yang belum pernah kujumpai. Tuhan, anugerahkanlah aku kebahagiaan dan kekuatan. Kebahagiaan saat tak melihat senyum dan tawanya. Kekuatan untuk mengenggam sendirian rindu untuknya. Kini, aku tiba pada sebuah perpisahan. Langkahnya membawa mimpi yang pernah kami perjuangkan. Tuhan, terima kasih telah menciptakannya. Akalku baru saja tersadarkan betapa indahnya panorama cinta yang Engkau ciptakan. Betapa indahnya pencarian kasih yang Kau anugerahkan. Betapa mulianya dua jiwa yang Kau pertemukan. Betapa berharganya waktu yang Kau ciptakan. Tuhan, izinkan aku menghampakan ruang hati ini. Membebaskan diriku menikmati hari dengan keriangan hati. Agar kutemukan jiwanya menelusuk jauh ke pusat kehidupanku. Aku sadar, ini bukan kegagalan yang memilukan dan melemahkan jiwa. Ini bukan kekalahan dalam suatu pertandingan. Tuhan, aku seperti pasir yang dilempar ke danau. Berserakan dan mengeruhkan jernihnya air. Namun, kembali tenang sampai ke dasar keikhlasan. Dan, izinkan aku sekali lagi untuk merindunya dengan puisi. Aku bahagia bersamamu, kekasih. Terima kasih, Bayar Samatan.